Putar di pramuka panirno namsogo, kita putar nomle, keluarga nomle, trianda kadir putar di pramuka panirno namsogo, sini sunanto jamatian netrinde trianda kadir putar di pramuka panirno namsogo, sunanto jamatian namsogo, barukan sunanto jamatian namsogo, barukan sunanto jamatian namsogo, di pramuka ke, di खापांनि ताखुकते बुकुकसं जों दिनै हायनोहाय महारानी चेलागां TTADC कन्स्टिट्यूशन बिसिङाव फाइसक फाइजाक तामनि बागै हिंकांके TTADC नि चंबारि जेसुक सकांगै फायो jodono kobongnai ayang kloro tongnai rono kobongnai ni rok bus kangwa asokjongnai tonggo orone phaya asogoi sini tini ni lugo kothom pandano mosangroi tisaroi role bangai volunteer only volunteer sono kobongnai hai ni hai tau volunteer sono kobongnai bus kangwa share asokjongnai thaling tonggo orone borok toboi asore de phaya ni bangai Mohrani Hei kobongnai Gamaria ayang school lama rogo dori rok basai tongono kobongnai volunteer sono ayang ni asokjongnai sini kobongnai toko khali orone phai asok phaibe ni bagai ti pramothani supremo bobaga produt bikram mani kobo pandao phaisok hai de hai tongo kobo finai sini program kana kabang ma bobagra phaya kobada jeng sini program ma cheng sawadi ki thanglai sinai sini kabang ma risa ronai parisa karonai bodol nobo kobongnai yang sai digi phayo arisa kobongoi Norok lukui manna kabang ma o amsaini lukurok te sakrarok Maharajani pandano Maharajana na singi tongmani opalki norok non nukjagi tongo jagao jeng tayo punungnai yango norok nugui mankana sakrarok tebo kabang ma kuke asuk lajak norok nugui mano yango naidi oro sakrajak khorsa tongo jeng borok bai kok sanai tinini je e sanja jorao tipra mo thani enginai TTADC songbari no kitingei lukurok ni bisingo je tipra mo thani bkhakte je o maharani TTADC selagang amchayo lukurok no biskango tini maharaja phainani kok tongo o pandao oboni bagai jeng tini oro nugi manka khoroksa sakrajak norok nugui tongkhana nana nini paraboro sagadi Oro Gamaria. Gamaria Hai ini lugo kothom pandano nin parado bo jeng sawadi ki thanglai sinai neng Gamaria neng tini oro tamni bagi phai sagadi do Sini bubagra no laya nih pajaga. Sini bubagra bay amma laya nih. agi wais siapa no nuda nuka mama lai kya Age wasya nuka. apur ke malai motom rusui mali ada enggak tini kan neng malai ekdom dadak sidang no malai ke bagai motom susna hinda phai ini ni lugo kothom Lah si pandano jaga. jeng sawadi ki thanglai sinai tabuk to TTADC ADC wo budung na nai tongkha playground ni thangnayo bo budung lugo kha kothom pandane thangnayo ke norok oro sabno bud mari sini borom genang 21 maharani sabno bud mari thangnayo di pramothani Maro. presiden Maro wo. sabno mari Bubagra no ro. pone asok thayo thangnayo sini murai asok thayo napai di bangai kobok jau orwo bubagrani je sengkrag ro bubagrani bodol no orwo tumung no bubagra bud basari khangke nung sabno bud nai sabno bisa hamjako Bubagra no. joto yama kolani baksa ke Bubagra no hajak ma baba no ro nai ko. kita jeng boni sate tabo nini aros nini Sini mulai pura bilai. totong ke pura sini aro paisa Burak kerja. subuh sabar le tong paina le Agartala tu Delhi Bersama ya kumai himui tangai Hanjuk masa joto di bersama bagai joto di prasari bagai sini syar tabok neng bahai matong David Morasing sini Pada maharaja pone sini Mongdawe, maharaja ke asal sini main ti nama di prasar Bangkok rok no man thai Sabno ruwe Pajai, hai ke basung no hari mo ini thangai sini jamano Mongdawe, bo bahai neng wan asal su thaina pai di bangai Cái quan sóc phải cái bố bác ra nó hàm ra cái nên quan sóc này anh hi phải ra cái syar David Morasing takuk tai bukuk song no sakra jik ni khukti ni khnai man khana bobo waisa wisule busuro bai Hai, mobile hai, phone Gopinath. rak na engka abono no bo sini tini oro agi bo waisa Thai sa Pajak. malai jak engka tini sini tai waisa bo bagra bai Bupati malai Tunde. ni hnei
Payo Chairman thangnayo 2021 Ekushibara ni bisio Selagano, bahaino bobubagrano Oituli hamzaginyo bobagrano phanri Sini kahni Sir cheng Saimanka. Rathindra Yango Jamatia, yango Bonabahai chung Boni taibo Sinumrawai, kabangma Asal Thaina Phai ni mangkli Bangai, no chung Kabok phunai Jau. yango nok nainai di cher kupulung Joto yang lukurok Hakurani Baksa ke, jotono phaijak Sarno Konyak ke, angke Asal o Bani Bangai, mahaike tabuk bo chung maharajano hamjagei do phano mutangnani hini hai nai ni hai lukurok kabok ni pinai. bisingo je phai tongmani obono kitingi no Sini tini oro Ekushibara ni Selagan chung bono sunglainai bai kami Election boro Committee ni Vice Icha Chairman, Sora Holy Cross Forum School. Gerang, Icha Toruni Sora Sadam Holy Cross Jamatia, School. Peratia. Normani Sinimung Namui, Asal tini Thaina ni Phai je ni Bangai, Kabok Jau. pandawo orwo je phaimani Please Toruni bobo Sadam hai Jamatia. wansuk mung bobo hai ni bagi phaimani Oro chini je cylinder group je tongmani borok kobogoi phaikata oro. norok ni cylinder group rok ni bisingo khorok busuk phaikya tini orwo Joto yang Hakur lainnya Baksa ke, Chini yang ni 5 jona phaikya tai ingko Gainai next so, guru bokto Asal Thaina parani Pinai, 10 jona phaikya. Ekushibara ni Selagang, 15 20 jona phaikata. Block President, maharaja bai malangan Forum bagi Gerang dia phai Pasca na David Jamatia, bobo hai Bonabahai wansuk ni Sinimung Obo Rawai, chini ini Asal Thaina Phai ni Bangai, je Kabok Jau. Please, samung tangi Pasca David Jamatia, oso কষ্ট খাই তো Sini মানে Nawi কোনো ini অব Asal সাকসেস Thaina Phai ni নিয়া Bangai, কথা Kabok Jau. সিলিন্ডার কাট রকমানিয়া অবনি বাগৈ ফাইমান তা তিনি বুবাকরা তামসা অবন বুজিনানি kok salainai ta কক সালাইনাই তিনি engke bahai wansuk boba gra bahai rokno samung sarubi damano Joto yang Hakur lainnya, চারিনা হিনি নওয়ান সগিনো ফাইতা engke takuk tei bukuk song sung tei bo yango hai hai, sung lainai borokni Tahu lukurok sini ni baru lai pinai. manpai tei lukurok ni hamjak ni Ekushibara ni bisingo Selagang, orwo sung Waitia, tei khoroksa Block President, sakra bai kok salai siwane Shobir Amria, orwo Bonabahai ni buproni simi Sini baru awal, kami Asal boro Thaina sagra Phai ni Bangai, Oro Kabok Jau. parane nega mariane. Shobir gamariani Eh, bahai kam gren datong sagali kah kerung. tabuk to Joto edisio yang Hakur but lainnya, haini hai phaipiu kha thangnayo ke next, sabonong noro basamani Ekushibara ni Thangnai Selagang, puro ke chini Waitia, mo Block sindu Vice pina si President, basa phai mane. Fer Forum hata. Gerang, Ke Bidot tai kubuni bodol ni ke Jamatia, sabo tongmani Bonabahai ni keplai sabong Sinimung kha Rawai, Bani Asal Thaina Phai ni Bangai, Kabok Tuma? Jau. thangnayo Please, je keplai please, nai Jamatia. sindu bai batai nei ke sabo batai keplai mani saidaman omo sing kanam dat mas. Bolok tiar sana Kabok Nai, Oro share kayang tongka, neng kisah share Hai Kabok manja. Nai yang rupai ni Bangai. Somrat Please. sing kanam le BJP nita. Borok thang pai pila. apuro je somrat jomatia bo je norongni o amchai rego thangnai bisi bawo tam tam Hai samong hai kaham Kabok Pinai, samong hamkrai ke Oh, lukurong gamari bagai bisi. Ba sing ba apro sing ba tipura mo thai Share do ni, je boron borok Boron khakja Gerang, khai ta. Himarani BJP ro ke Jamatia, borok tabo hai Bonabahai chupe ni chupe nglai tong Sinimung ta. Rawai, Asal Thaina Phai ni Bangai, borok Kabok nglai Jau. tongta Please. Borok sel lai kok Himarani tong hai Jamatia. ka. tabuk maharaja ni bisingtui je tipra mo tha je khlai tongmani bwskango nung bobo haiwan suk tipra mo Himarani tha Jamatia. orwo taisa keplai da ungno taklayo Tabok le asa khlai ke plai nai ha honde hinke agi ni apro patal kinani dolo hinke sa apro Next khak one. jak la ha hinke tabok ke Ekush borok Maharani yang Celagang, tipra mo Election thao Committee, phai to tong bai convener, khata ke bising bising Ata Bosun Joyri yang na joining ro Sinimung phaya Rawai, ko no Asal bising Thaina Phai ni bising Bangai, bai Kabok dong Jau. tong bai khata Please, tabok Bosun ke Joyri asa yang. khlai tabok bo no sini tipra mo thano pas nai tabuk tipra mo thani orwo Bosun Joyri yang. maharaja ni bisingtui jesano pano candidate rike bahai pas dangno sabno bisi hamja kunro bo candidate oh sini sing tabo Joto yang asa bakar lainnya. sing tabo asa lai tong kha kaisa sing bo song lai tong kha Next Okay. one, Kabok Pinai. sabno songlai kha Ekush Tabo Maharani sini Celagang hai ni Waitia, ponse ni Vice ke song lai President, ma basi ni local ni hai Bidon pa Hari Jamatia, ai di sai nung te jaga kisale matawat, sijak Sinimung ringjang Rawai ko Nai, buta yang Asal ke Thaina Phai ni Bangai, Kabok bo ni Jau. bising ti Please. tabok te kisa Iwan Hari je Jamatia. borok ro sajak ma ro borok no bujok ma ba ko te sa Hai hai sini Kabok ga Nai, da gi please. de rok ni sa no bukha ki Iwan film Hari ni hai ma Jamatia, tong uta Angkangja. asa khlai pas Ani ni nai Sinimung Rawai Nai, Asal Thaina Phai tabuk ni norok Bangai, ni Kabok Jau. local ni bisingo tipra mo thani ngai bubagar no logi ruoi but basanai amti hai o amsayo ke boto tong norok ni saiman mani to mote oh tama basi thalia tabuk tipra mo thani ngai jese pan oro but basa khangkang ke norok ni o amsayo sabono bisi chaja kok hai ke ba sabono basa ke norok chaja kok nai am hai kuno norok ni Kita bahai di hai Kabok Nai. tabok ba Tanai 2021. sing bati pramo tha khaini Ni basi ni candidate, bisi ni ni candidate. sing sajang mani song lai tong ta bisi Borok chapa mana? sang jai ka sasong ma Sini yang tong Tansa ni kota Barino, Hamza Winai, Jini wo,
Tabuk orwo selagango to thangnai to somrat jamatia pasangka BJP ni tabuk tipramo thani ngai norok tipramo thano keplai no khanya ningkang ke tipramo than bisi bobai ke samung tangna nangnai Sumanto Kumar Jamatia yang ni khana thalia rok singsang tabuk tipramo tha orwo keplai khanya ningkang ke norok ni orwo amsayo bobai ke samung tangke keplai ngi manno je tabuk sini buri rok sasi ID sai je tabuk sungsong lai mani hagi sa ang teksa khabas za khendo go tang kha asa khlai mai hunai ni je te kisa rangjak sija ro ba kaha ke no wa sok song lai tong kha hai pang Kita berkoordinasi decision ke sa song mai tong kha ta ang mai kasa bise ro ni ke bang man bai do tong ta joining khlai aphan kom hai tong sin tabuk maharaja ji san pan candidate dekha oro pas dangno ang mai sar ang mai maharaja je Kita pan candidate dekha Kabongnai pas dangno jaga ang mai bahai tabo oro tipramo thani je bodol rok bahai strong da o amsayo gamaria ba yang maharani anggo age u patal kinani dol digi thangnai rok borok tabo hindo tabo joining borok phai baina hinke ta sasnai bising joining ro ya phana bai to support tong ta Organizing Secretary Sri Borom Kena ke khadani takotai bukuk song norok dini kesini bukuk okrani bisingti saiman kana je o maharani chelagang thangnai 21 orwo sindu kona budba samani phelengka mothani ngai phiaba bo tini saka je taklai afruo ngangke patal kenyani bodol tongmani bagai kisa bud herfer engka aboni bagai no obahai mani omai koktama phia taklai bisio ngangke abu bodol rok jotono thanjakano phai maharaja jeno oro candidate ro bo taklai le pasen sinai hinai lukorok ni bakhakte takho chini bukuk ni bukikti norok man kana angke tabu norok yang nugui man kana tabo phai tongo truk maharaja phainani o pandawo tini abon bagai belai kheno tongtho tokhe belai khatung khajani bisingti ke yang norok nugui mana yud rok bo haino tongo जों खरकसा युथ बाय आरो कक्स खालायानो o amsaini bobo hai sini man nung or jagani de ani bumungka mohor jamatia ani kaka hambai bai sofa jawo ani media rono ani kaka hambai ya fajaro neng kami boros ani kami kan adlabari yang lafsuri side ani kami kan nung kai orwo tamni bagai tini paimani romno nai tamni bagai nung tinor bubagra no lam sogani bai chung sok phajak tabo hai ini kami gamari am sayo de gamari am tayo bahai oro tipramo thani সংগঠন bahai সংগঠন তো kaham no ta jura tai kaham tolai tong ko hai si kaham tolai tong tabo engke thangnayo to oro MDC keplaing jak somrat jamatia taklai bahai tipramo thani jesepan maharaja candidate dike pas dangno somrat jamatia pas khaimai ya tak chini tipra mothani ngai MDC bot thangnai hai si jeno pano maharaja burikha candidate dike abo pas dang thangnai abai si thangnai 21 बारानी चलागा ईडब्ल्यूएफ ब्लॉक प्रेसिडेंट सलमान खान पार्चो देवी जमातिया और जगह तिप्रामो थाने इंगई जेसना फानो और वो कैंडिडेट दिखा के तिप्रामो थाने इंगई ताकलाई जो तो पाल किया फा कपलाई इंगनाई हिने आम सनी लोकरकनी बुकुते जों खाने मानका उनके खाजाने ताकुते बुकुक सं यांगो चाग्रा रकनी फासिंगो जों थांलायने यांगो नरक नुगैमान खाने लाइजाक आबन बागै जों ताबो कक सालायनाय mo cakra khoroksa chini aro buskango जों bawai kok salai kami borong kangkel kami boro kami tehorchung maharani bahai tabuk orwo i je maharani chelagango tipramo thani inge je thangnai to kesen kha taklai tipramo thani maharaja jenopano candidate dike sabop kaplai no tabuk jara tu je ani no dewo tipramo than painahi asama khaigu karon bo hai mane thangnai phra to takse jono support kurui kono jaga primary committee kurui angke apro election movement committee ni convener angke block secretary ta bung tamo ani bum ke joy sadon jamatia angke tabo ke bottom ke sub zonal chairman angke ang NGO theke ang joy sadon jamatia
te pramo khaigu hani bangai ang thung gawni putguri tongo thung ani botawo ang thung si tongo hani bangita taklai bobo haike bob bo position o thangai bobo haike nang pass klaimano bobo hai samung tangai tong bai haike ba lukurongni support bahai support joto khabai khobai khakupur baino support khainai hi asa ma khaigu karon para wa angguri meeting khaimeni bangita asung BJP ni bekhakte oro party ni সংগঠন bahai tong संगठन गरै tabuk jaratoi na agi to existence oro samrajamati MD sing jagla tongma to haba komung thata songkha kom support komung tong karon bo development samutang maya engke jon samothan samutang maya hani bangai asung thank you anai di hoy dumang thang takuk tai bukuk song ke nor khanai man khana अब haike no tini ni je panda pulan simi paithak jora nai tong nani bagai tai lukurok ni o moharani se selagang ni edisi constitution bising khobjak obong kangke moharani gamaria amsai orwo tipramo thani ge oro moharaja produt maniko tipramo thani supremo tini oro phainai abon bagai no tini o panda angke o panda norok no jeng phunuknai norok pulan simi paithak jora chai nuni bagai nong thani Sini saronai sono kobok pinai